Be'n union ydy'r math yma o ymchwil, Claire? Wel, dwi'n benodol yn edrych ar bwysigrwydd lliw mwyn deall y byd o'n cwmpas a'r rôl mawr mewn i chwarae ar sut da ni'n gweld y byd. Da ni fel pobl yn gweld lot fawr fwy o arliwiau o wyrdd nac o unrhyw liw arall. Mae yna sawl damcaniaeth, ond un o'r rhain a un o'r econolog ydy i osgoi bygythiadau. Dio ddim mella mor berthnasol heddiw, ond pan da ni'n sbio nôl ar sut oedd pobl yn byw ganrifoedd yn ôl, mae'n gwneud lot fawr o synnwyr bod ni angen gallu gwahaniaethu rhwng y lliwiau yma mwyn goroesi trwy yr amgylchedd da ni'n byw yn ddo ar yr adeg. Thank you.